Selamat sejahtera, Wanakum Tachahau. Saya Suman Siwam kembali lagi dari channel kita Rakyat Malaysia. Hari ini saya kembali dengan satu topik berkaitan dengan Rohingya. Apa yang terjadi pada Rohingya sebenarnya? Ya, antara kalangan masyarakat kita masih lagi tidak memahami apa itu bangsa Rohingya, apa yang terjadi pada mereka. Di sini hari ini saya ingin membangkitkan sejarah ataupun fakta yang terjadi pada Rohingya, ya. Mereka ini ditindas oleh kerajaan Myanmarnya sendiri, dan kerajaan Myanmar memberi satu tindakan kekejaman atas hak manusia, ya. Itu adalah nyata dan rakyat Malaysia sendiri melihat, ya. Mereka ini diiktiraf sebagai stateless people ataupun orang ataupun manusia yang tidak memiliki negara ataupun kewarganegaraan di mana-mana negara. Dan mereka ini dibagikan stateless people ataupun diiktiraf begitu oleh kerajaan Myanmarnya sendiri dan pemimpin gerakan 969, ya. Dan Islamfobia telah disebarkan untuk kalangan-kalangan masyarakat untuk membenci masyarakat Rohingya ini sebenarnya di Myanmar, ya, atas Islamofobia dan atas geopolitik mereka, ya, sebab mereka ini adalah penduduk asal Rakhine. Ya, sebenarnya apa yang terjadi pada Rohingya adalah seperti mana terjadi pada Bosnia di negara-negara lain seperti kekejaman Israel, Iran. Itulah yang terjadi pada Rohingya. Tetapi perkara ini terjadi di Myanmar dan perkara ini terjadi di Asia, di ASEAN, ya. Dan ketiga, tapi perkara ini dilakukan oleh kerajaan Myanmar, ya. Perkara itu menjadi halal bila kerajaan Myanmar buat perkara ini menjadi halal. Sebab apa? Dunia luar mengharapkan hasil atau sumber tanah atas kepentingan geopolitik negara mereka. Sebab negara-negara seperti USA, seperti negara-negara yang kuat dalam ketenteraan, mereka lebih sokong tindakan Myanmar disebabkan geopolitik, atas keuntungan mereka ataupun atas kepentingan mereka. Ini yang terjadi sebenarnya atas fakta-fakta sejarah. Bila kita lihat Rohingya ini bukan isu yang baru dibangkitkan, ya. Berpuluh tahun dah isu ini dibangkitkan di Rakhine ataupun oleh kerajaan Myanmar untuk menunjukkan kebencian mereka terhadap rakyat ataupun masyarakat Rohingyanya sendiri. Sebab mereka ini kebanyakan memeluk agama Islam dan Islamofobia pun telah diwujudkan oleh politik mereka. Sebab itu adalah geopolitik ataupun politik kekejaman mereka di Myanmar sebenarnya. Ya, kekejaman ini masih berlaku, bukan tidak ada, masih berlaku sampai hari ini. Sebab itu Malaysia dan negara ASEAN lain, ya, menjadi harapan untuk mangsa-mangsa yang di kekejaman Rohingya sebenarnya, ya, untuk mencari satu tempat yang selamat, ya, daripada kekejaman kerajaan Myanmar. Isu Rohingya ini sama seperti Bosnia, seperti saya cakap tadi, sama dengan isu Bosnia, seperti mana kerajaan Malaysia membantu untuk banteras ataupun menghantar kekuatan tentera Malaysia untuk membantu Bosnia, seperti mana kita lihat dulu dalam berita-berita dan sejarah yang menceritakan perkara ini pada kita, ya. Dan perkara ini saya sebagai manusia dan saya bukan selalunya saya akan bangkitkan isu berkaitan Rohingya, tapi saya bukan seorang yang membenci mangsa-mangsa ataupun masyarakat Rohingya di sini. Sebab saya menghormati hak kemanusiaan ataupun manusia, ya. Semua orang diberikan hak untuk menduduki satu tempat. Tetapi apa yang jadi hari ini di Malaysia, bila kita tengok, ini adalah penting, topik yang penting saya ingin bangkitkan. Apa yang terjadi di Malaysia ini hari ini adalah orang Rohingya, bangsa Rohingya, masyarakat Rohingya di sini menuntut hak dekat Malaysia. Mahukan selayang mereka, mahukan kepentingan sosial di Malaysia, itu adalah masalah. Tetapi bila mereka diancam ataupun mereka jadi mangsa kekejaman Myanmar ataupun mereka itu penduduk asal negara sana, patutnya mereka mempertahankan ataupun melawan adalah Myanmar, bukan mereka duduk di Malaysia menuntut hak di Malaysia. Itu adalah satu masalah undang-undang ataupun kedaulatan di negara Malaysia ini. Ini adalah jelas di sini sebagai contoh, sebagai geopolitik negara ASEAN, ya. Sebab di sini dia merosakkan undang-undang negara kita. Kita faham mereka ini ditindas dan mereka mengharapkan kita untuk dibantu, tetapi tidak dibantu atas kepentingan geopolitik ataupun atas kepentingan ekonomi masing-masing, ya. Tapi di sini jadi masalah bila setiap kali
orang Rohingya ini menimbulkan satu masalah pada negara, di situ rakyat sendiri akan bimbang sebenarnya. Di mana proses undang-undang untuk mereka, kenapa mereka datang sini menuntut hak dekat Malaysia pula, apa kaitan dia dengan Malaysia, dan apakah mereka pernah buat untuk kemerdekaan Malaysia. Itu adalah persoalan sebenarnya. Rakyat sendiri tanya soalan ini, ya. Mereka ini, bagi saya, mereka ini ada satu pertubuhan tentera juga, tetapi telah diteroriskan ataupun diiktirafkan sebagai kumpulan teroris oleh kerajaan Myanmar, ya, iaitu Arakan Rohingya, dan mereka ada banyak persatuan di serata dunia untuk mempertahankan hak mereka ataupun mempertahankan kedudukan mereka di Rakhine ataupun mempertahankan kedudukan warga negara mereka di Myanmar. Tetapi tidak jadi bila mereka masuk kepada negara-negara ASEAN lain, melibatkan satu kekacauan, ya, satu masalah ataupun membuat masyarakat yang asal di negara Malaysia ini bimbang. Itu adalah masalah. Dan bila kita lihat lagi perkara-perkara yang ditimbulkan oleh Rohingya ini, mereka sanggup buat apa saja sebab mereka ini mahukan satu tempat yang selesa untuk hidup. Itu sanggup mereka datang menaik tongkang, menaik sampan, sampai mati pun ada. Sebab apa mereka lari daripada situ atas kekejaman, sanggup mereka mati di laut daripada mereka mati di sana. Nah, kita nampak kesiannya dia di situ. Tetapi masalah ini timbul di atas geopolitik Myanmar, tetapi mereka sanggup berperang mati-matian untuk melawan perkara ini di Myanmar, bukan di Malaysia. Datang Malaysia, tumpang di Malaysia, dan datang Malaysia mereka selesa. Mereka boleh beli undang-undang, mereka boleh beli pejabat awam, orang-orang kerajaan untuk mereka senang lenang atas undang-undang ini ataupun memperrendahkan undang-undang negara ini. Ini adalah masalah bagi saya, ya, menyebabkan rakyat sendiri tidak selesa dengan keadaan-keadaan yang dibangkitkan oleh Rohingya ini, ya. Sebab ini masalah pada negara kita. Ini bukan masalah kecil, sebab ini adalah satu masalah kedaulatan dunia ataupun kedaulatan negara yang berpegangkan asas perlembagaan, ya. Itu yang saya bangkitkan selalu. Sebab saya bukan benci mereka, tapi apa yang ditimbulkan oleh Rohingya ini sendiri membuat kita rakyat Malaysia membenci mereka. Adakah patut mereka datang sini, tumpang di sini, tetapi melanggar undang-undang dan di sini, dan mereka sanggup buat apa saja untuk mereka menduduki di sini? Mereka nak hak di sini. Seperti mana kita lihat semasa peperangan PKM ataupun Parti Komunis Malaysia, mereka duduk di Thailand tapi mereka mengatur senjata untuk membanteras asas-asas negara sebelum ini. Itu yang mereka buat. Mereka duduk di sini di Malaysia dan mereka meminta hak kepada Malaysia. Itu adalah masalah. Tetapi kalau mereka minta hak pada Myanmar, itu pun masalah sebab ini kedudukan geopolitik sebenarnya. Itu adalah satu kedudukan kedaulatan sebuah negara. Bila mereka datang sini menuntut hak pada Myanmar, mengancam ataupun menghina kerajaan Myanmar, akan memberi satu masalah pada negara. Bila begitu, mereka menuntut hak untuk mereka selesa ataupun mereka cari satu jalan yang mudah untuk mereka minta hak di Malaysia sewenang-wenangnya, ya. Mereka ingat boleh dapat, tetapi tidak dapat kerana mereka tidak boleh minta di Myanmar. Mereka datang sini dan mereka minta pada kerajaan Malaysia. Ini adalah satu masalah yang perlu rakyat Malaysia titik beratkan. Sebab ini adalah satu masalah yang besar akan datang kalau mereka berpusu-pusu datang ke negara kita bila ada penyelesaian. Dan mereka sampai bila mereka akan jadi pelarian. Itu adalah masalah UN ataupun pertubuhan parti bangsa-bangsa bersatu. Itu adalah dasar mereka, bukan Malaysia. Kerajaan sendiri dah memberi hak kemanusiaan tetapi tidak dijaga sebab undang-undang setiap kali dihancurkan, diduakan oleh mangsa-mangsa pelarian ini. Sebab ini jadi masalah. Sebab itu rakyat Malaysia benci ataupun tidak selesa dengan keadaan yang Rohingya bangkitkan. Ya, sekian, terima kasih daripada saya, Suman Siwam.